Raja ngan putra susahanaban parih sultan sabegop cila hana tongguwa ba'din adian dengan si bayan kapungo gila nibak si ura tuku di Tuhan pocun arian tukabak raja telah gesemah dolan sultan gesurun rijang geduk ba'tika Tuma sabda sultan sarah dengan amarah nibari rupa wahai arian jinolon pegah syedara dikah kurang tat basa pakan bak Ja'far hana tom jiwa suka tat lalo gampung musalla jikirahan le inang lam nanggro si bayan sidro yang jroh di mata menghana jiwa ubadian parih sultan ulun serapa dikahpi menan hecun arian saputat padan dengan syedara Tegah karaya bak masa jino cukup selusau pikilam dada hanle kapateh ban yang kun kamo kathe bakedro tegah karaya menyahan jiwa parih sultan ubadian yang ane Ja'far dikah pisaban wahai arian kulungkop tangan doa serapa menan ketutuk sultan sarah putra sabiah sajan serta pocun arian bedah pantah laju nesemah sujud bak raja ampun tuanku doli khalifah laman yang salah bukan kekanda sabab bak laman kana yua pegah tua kebisah hatiman pada parih tuanku lawetnya sakit asai penyakit bak ulia raya masa lambung kak jilhab si blet-blet yang nyawa lebih trip wahai mekuta alia poh ulia nanggro asahan kaim tat menan demam jiteka hana puasa bab lain ni baknyan bekna mewaham hati sri pada tapi bak laman nanekun baro menyebek pada demam lun hana ugampung Ja'far singah bin Nuwa sajan ngan lunyo kekanda mengba menan ke kalam arian pegah putra sabiah nejawab sigra wahai arian betat berakah bundangan ayah yang lebih tuha awai tan kamu yang rasa pisang lain ni baknyan kali mencuba yang kabiasa penyakit demam asai sababnyan kuat menjaga telenyan netren pocun arian laju berjalan gampung musalla mutu melanja parih sultan marin arian dengan pantah sigra ampun tuanku doli janjungan pakan buat menan pie ke kanda pakan hanewa ba'din adian bacut si bayan yang nane kira menyebagonya neku buat salah singet tak lidah baun neraca ayah ngan bunda katuka marah bak lun ne pegah ne meserapa
Dilun tuanku bah lelun bahdro, hana lelun wa ubara laba, menyatuanku pelaku menau, niba uronyo jadeh lun bungka, hati gelinyung han ele denga, gop kun si pungo akan ke kanda, ngan ain si bayan membaka-baka, hana nehira ke anu Ja'far, habe narid niba harian, parih sultan kapucat muka, nekun le ado narid bek panjang, bedah jari jang sajan ngan gata, bedah lerakan Bandung kunangan, jak cok pekayan jingui lerata, parih sultan dengan harian laju berjalan ugampung Ja'far. Ja'far ne ampeng netut meriam, sampo dalam dengar bak raja, mangat hat hati doli sultan, parih masanyan kawa bak Ja'far. Parih pina laju seramo, dengan rakan dro sajan serta, pocur harian timatro dudo, dabah nepuo dua urang ba, cudin adian jak semahlako, puan bak jaro pisajan neba, parih sultan sambut jaro, barupa bago kurang mulia, harian kalan niba rilaku, umpama madu jak sambut sapa, di dalam hati harian tunu, hana si getu nebuka haba, telian ibaknya neberi makanan, misi lakuan adat yang kakak, teliah makan kesimpan hidang, marit harian buka suara, wahai tuanku jinolon pegah, wasiat amanah ayah ngan bunda, Betruh si bulan neduk si nosah, bek sagai singgah gampung musalla, habis narid niba harian, uropi malam jiteka sinja, tetap ke parih niba adian, sa'id burian ulun calitra.